الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، وزدنا اللهم علما وعملا متقبلا. اللهم افتح علينا فتوحة العارفين بك يا رب العالمين. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا شقيا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين. وبعد، mga kamaasan, kamagulangan kataw tay manguran maagamasin Allah Ta'ala, baha amo na iniin kahinapusan pagpangadji singkitan yung kasakahaba malam Jumaat bihaini, karena magdaratong-datong na in bulan Yulya sinallahu Ta'ala, bulan sa lagbo-lagbo, bulan sa rayaw-rayaw, sa lingkat-lingkat, amo na in bulan Ramadan, na alhamdulillah bang mga magpangadji pagsukulan na to patuhan na to Rabbul Alamin, na habiasim pagkabiaksahan sing kita niyo, insyaallah Ta'ala diha kauman na to masi-masi in pagpangadji dum-dum insyaallah Ta'ala. Sakawa in pag-iyanon na to amo in pagpangadji bihaini at tiap-tiap malam Jumaat habukun bulan Ramadan, baha amo na ini in kahinapusan malam Jumaat habulan Sya'ban, karena pitsahangku long tabihayan amo in mahapon sin ahad in pagngeta sin sahali bulan sin bulan Ramadan. Ang kanda hamalam istimyad to in kita niyo kataan hapagtagad-tagaran sin declaration si mufti na to hafizahullahu Ta'ala, piyarihala siya sinallahu Ta'ala, bang adlaw isning ka atawakan adlaw salasain puasa na to insyaallah subhanahu wa ta'ala. Na jari niya pagka in bulan Ramadan magdaratong-datong na, in bulan Yulya sinallahu Ta'ala magdaratong-datong na wayrin ha mga napising kami amo in paglamit-lamitan na to pangadjion buat malaingkan, amo in tungod aun para supatan niya habulan Ramadan insyaallah Ta'ala. Baha kihatian da sing kita niyo bang uno in pag-iyanon pagpuasa. In kabiaksan si mga ulama, iban na si mga sila tagapanghati, na pagbutangon ipaglukis nila ang mga kakitab-kitaban, bang uno lang ta in pag-iyanon as-siyam at tawakan as-sawm. Atin niya mo na yung ngiyanan singkitan yung pagpuasa. Baha di na kita niya tumagbuna iwan maglaki
Karena ini masawa matarang matampal na pangatising kita niyo, in pag-iyanon pagpuasa ini, nahati niya amuin magtangka kita niyo. Bimakna aniban na to atawakan di na to hinangon in uno-uno na rin ha mga lang tabihayan makalaraksin puasa. Uno-uno na in lumabay deng hagunggungan na to ini maun lang tabihayan kalaunsin tiyan na to atawakan mahanggot sumuod mo palawsin utok na to. Na in mga iyan, biya na sin pagkaon, pag-inom, iwan na sin pagsuok, pagkaasawahan. Hati niya, puasahan na to in mga parakala yan. Nabihayan in kabyaksahan sin kita. Lumaton kita ni maun, paparakala hukuman, sin pagpuasa ha bulan Ramadan. Bang uno in pandapat sin syara sin Allah Ta'ala atungod pagpuasa ha bulan Ramadan. Muna-muna in pagpuasa ha bulan Ramadan in ini hambuk na siya ini din hamang rukun hag sin agam Islam. Nabahagi in manusia hatungod sin pagtinggal sin amuin lang tabihayan sin pagpuasa. Muna-muna asal-asal in karya sali sin pagpuasa inyan wajib. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam. Artinya wajib iwan fiyardu nakaniyo in pagpuasa ha bulan Ramadan. Ay bimakna in magpuasa ha bulan Ramadan inyan daakan daing hatuhan na to Rabbul Alamin kagunahan sin ipon in paparagbuson niya iban hinangon niya karena in hati sin wajib ini bang musya na hinang murah-murahan aun karayawan mo aun pahala mo buat malaingkan bang isab amin lang tabiyan katinggalan mo na magdosa in manusia. Nasakali pagkalong tabihayan in pagpuasa wajib in manusia uno baha in hukuman hamanusia amu in maninggal kaniya atawakan di magpuasa ha bulan Ramadan. Biya na sinari nabahagi in manusia bang in tauyaon amuin himuting niyari magkahagad sinlang niya in pagpuasa ha bulan Ramadan yan in yan lang niya hukun bunnal atawakan in pagpuasa yan bukun salang niya biya mga daakan sintuhan ri ako lang niya magkahagad na in manusia yan maitong yan nakawa siya lang tabihayan deng halikusan sin agam Islam. Bimana in manusia biya sa kaulaw la in tawyaon hati niya nagmurtad nakawa siya deng halikusan sin agam Islam. Unin hinangon ha tawyaon hati niya papagtawbaton siya.
Bimakna lilayon kaniya iban hibaita kaniya sinin para kala pagpuasa sa bulan Ramadan inyan wajib sin Allah. Wajib sin Allah Ta'ala bukon yan biya mga hinang-hinang sinhisiyusyo na rin mga manusia nagpaon aturan iwan hukuman tungod sin pagpuasa. Nabang imano siya yan nagtawat, natin niya tayo maun. Buat malaingkan bang imano siya yan di tuod kumaharad, na tanto na sadyain tawyan, laong tabihayan, bunuon iwan patayon. Haddan, laong tain yaon pinjala kaniya. Sa sumakawa, nawukon isap inyan laong tabihayan, isiyusyo na inamimbiyak mga mamuno kaniya. Inyan bang sopama, timitindog na in pamarintasin agam Islam. Bukon yan isiyusyo na rin kato tayo kamaya man kamu isap. Arakala aw man biyak mga makadungog sin mga bihay ni dagbus na atin niya makakita kauri magpuasa magtuy mo hantakan. La ilaha illallah. Na kimangi nakita niyo bihang bihad to. Ayaw. Oh. Di ito makajarin. Hikamaruan niya, bang ang tao kita na to na muka, atawakan pulak-pulak adlaw, timakaun. Ang kandari kita niyong makajari mag-us-us manghukom. Insa rayaw-rayaw, salingkat-lingkat, suway kita niyong madyaga. Nawang imano siya yan, kimakahagad day sa simpagpuasa, long niya, kaingatan ko ba long niya, wajib in pagpuasa. Wajib sin Allah in pagpuasa. Sa sumagawa na long niya, di sadya ko long niya mabaya, muasa. Bihad to. Kaingatan niya yung wajib. Di akan sintuhan. Kaingatan na yung hambuk yaon din ang mga rukun sin agam Islam, nalong tabihayan, intawian, wala siya nakakuha din halikusan sin agam Islam. Sa sumagawa intawian, laong tanakasulang sadya siya din ang mga raakan kanya sin Allah Ta'ala. Nabukon yan, di yan maitong din ang mga kafir. Sa sumagawa intawian, in kawajiban haamuin na mamarinta haakam Islam, nalong tabihayan, jilon siya. Iwan di siya pakaunon, pulak-pulak adlaw. Hasupaya rumagbus din kanya, being sa kaulaw lain siya yung nag-uunura, nagpupuasara. Sari siya yung bunuon. Di siya bunuon. Bihad to in amuin bangyan agad-agaron. Hangkanda bangyan na mamarinta na tumindog na in pamarinta sin agam Islam na mura-murahan. Waisan makatawakal din ang mga bangsa muslimin in amuin mamuka pulak-pulak adlaw bihayan mayta sa ubuson san sin mga amuin parinta sin bangsa muslimin. Hati niya hirasok pajil di isa pakaunon. Nabihatin dagbus niya. Na mahuli lumaton kita niyo madto lagi haupo rin waktu na to iban amunay ning kahinakusam baha makajari kita niyo mga along-talong simbaha sa mag-review in panindog iban pamogbog simbiya kato tanyo ummat sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Biyaitaan na kita niyo sin Rasul sallallahu alaihi wasallam bang biya diin in amuin lang ta pangilahan atawakan pangagad na to sin in amuin adlaw yaon suway na kita niyo muasa atawakan indom yaon suway na kita niyo lang tabihayan amuin sumahul. Biya diin, unin namin pangilahan na to. Atawakan unin biya mga agaron sing kita niyo. Na biya na sinaki mga kamaasan kamakulangan. Bukon
in amin agaran singkitan niyo amuin pag-iyanon mag-itong. Amin mag-itong magbista sinamuin lang ta naugan sinamuin bulan atawakan bubutangan sin bulan atawakan lang ta bihayan pag-iyanon simpakato bihayaon amuin magtakwim mag-itong dahil haadlaw yaon na iniaon lang niya bulan Ramadan na. Sa sumagawa kato, hangan in parakala pagpuasa, pag-ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala, wayro haing mahinang singkitan ni buat malengkan, in suway kita ni umagad haraakan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, sumu li ru'yati. Abi makna, pagpuasa kamu, bang niyo kakitaan na in sa halihulan. Hati niya, hamahapon sin ahadyaon, in sunnat, isisu imabaya, kumawa sin sunnat, na suway kita niyo madtupa amin daplakan at tawakan pa mga amuin unuin. Amuin magad, kumita, haamin waktu sumadlop na in amin matasuga. So, dahin doon siya kakitaan na to. Nawang pagsadlop si matasuga yaon, amuin kita na to in sa halimulan, mura-murahan, na insyaallah ta'ala rin doon, harum yaon, sumahul na kita niyo. Halaw tabihayan mahapon sin ahadyat to, bangyat to aun nakita, sibu da inyari kita niyari hawla na to biyayaon, at tawakan amin hula, masuk marikato taniyo, aun bayta wala kita di kato, so pa marihawla na to, alaw sambuan diha hula sambuangan, ataw mga sug, basila haun na, at tawakan entire Pilipinin wala kita, sakali, lumaton kita ni umat to pa mga amuin hula masuk marikato taniyo biasim mga Malaysia, Indonesia bihayan. Nawang pagbayta sindeng dito wala ray sab kita. Bima na magpajukup kita niyo sin bilangan sin uno. Bulan Sya'ban. Magpajukup kita niyo sin bilangan sin Sya'ban. Dua rasaan in bilangan sin bulan, dua. Isun naghindo kato yadto Rasul sallallahu alaihi wasallam. In Rasul sallallahu alaihi wasallam nakarwa siya imisyarat in bulan Ramadan nakatawakan bukun bulan Ramadan duara bang bukun kauhantag siyam atawakan katuan. In panagnaan lang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam in bilangan itungan sin bulan atin ibihin ni, 1, 2, 2. Di makna, katluan. Hikamarwan niya, imisyarat ni sabsiya, in bulan, 1, 2, 2. Di makna, kauhaan tagsiyam. Naray nga sabi ang mga kamaasan, kamakulangan, hatabi at singkita niyo, hati niya tumagat-tagat kita ni insyaallah. Tumagat-tagat kita niyo, hati na rin doon da, inamuin pag-base na to insyaallah ta'ala. Buat malingkan, inyag to, bang sopama, amuin malano masawa in kidlangit. Amin kita na to inamin matasuwa sumadlop bihayan. Na inini himinang sadya kita niusin amin di akan katusin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bukon sayad to in pag-iyanon da dito hipapakita kato tanyo, ipanyata kato tanyo in sa kaulaula. Ada kala in bulan yaun na. Sadya wala sadya yun isab. Kita. Na unin amin siyukat kato sin Rasul sallallahu alaihi wasallam sin sara
hati niya bang kakitaan na bang wala kita. Ada kala yaon sa wala kita na magbase kita hauno hapag kita. Na pagubos siyunuan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam fa in humma alaikum banglong niya kerampukan kanyo bima naon mga gabon andom bihayan bukon niya on amin bi mga sa mata-mata kikita niyo na in mata suka bihayan sumadlok naunin baita sin Rasul sallallahu alaihi wasallam fa akmilu iddata Sya'ban 30 yawman pajukupan niyo in bilangan sin bulan Sya'ban katluan adlaw. Na ada kala biya na sinari yaunda piaga anak na in panagnaan in amin sa halibulan yaon sin Ramadan sa sumagawa wala sa jayuno na to kita kerampungan sa javehan naunin da akan kato sin Rasulullah pajukupan niyo imbilangan sin bulan Sya'ban bimakna hati niya pajukupon na to katluan na magpuasa kita niyo sin so pamasadya bangkitan yung nagniyata sin mahapon sin ahad. Susungon ini. Pag-uus, kaya rarampukan, maandon din di hula. Arakalay sab, iban sin mga hula masuk. Barikato taniyo, biadahat ko sab, waito dapat. Insuray magpajukup sin bulan long tawian pakatluan. Nabang so pamakuno, ha mga hula, yato na mga Saudi yato, mga Egypt, kita nila rin dito, naway na parakala, simbiya kato taniyon niya to. Mura-murahan bang nila kita na magpuasa sila sin amuin, adlaw isnin, sumahul sila sin malam isnin, ada puning kita niyo, sumahul kita niyo malam salasa, iban muasa kita niyo sin adlaw salasa. Yan to mas alasadya. Ada pun ininibukong declaration. Yan to mas alasadya. Sa tumakatakad kita niyo biya na sin aki. Na isyu naman long tabihan inamin kewajiban magpuasa. Isyu naman long tayo mga kewajiban magpuasa. Muna, in mga kewajiban magpuasa, amin mga sila nag-aagama sin-agama Islam. Bima namin Muslim. Adapon in bukon Muslim, namisan pa sila nagsambahayang na, nagpuasa na, naghaji na. Bang sila wala nakatatay masin agam Islam. Asal inyad to, mariya dalong tain hinang nila yaon, mariya dalong taamin hanglup yaon. Wayra amin bang makato, wayra kaya karayawan amin mahasil iwan mapuso nila hadlaw kana-kana. In pagpuasa, siyukat sin Allah Ta'ala hamanga sila nag-aagama sin agama Islam. Bimana, suway siya Muslim. Na in mga bukon Muslim na in panagnaan tuod, hari pa sila makaparagos sin pagsambayang, sin paghaji, sin pagpuasa. In panagnaan, in suway nila maparagos din doon. Suway nila tayo maun in panagnaan rukun sin agama Islam. Amo na in pagsahada. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ikamarwan niya na suway laong simpakato sana bahasa Arab naman ini. Akil balig lang ni akil balig. Nabukon sini bahasa na to bukon. Sana alhamdulillah misam bi bukon na bahasa na to iwan di nakita niyo bi mga magkaingat na sa mag-inarab. Sana nakausal kita niyo, hawala na to kaya na naman. Nakabubus kita niyo sin bahasa, sin mga Arab. Hati ni akil balig, bima'na akil. Hati na sin akil ini, takakal. Bima'na, bukon siya rupang-dupang. Na inta rupang-dupang, amin wayakal yaon. Amin taurupang dupang asal long tayo sa pama na biya di long niya tuanin dupang-dupang yaon wala na siyukat wala na kawajiban maraw pa kung nagdupang-dupang na simbaran ko supaya ko biya mangari na kawajiban si mga pagpuasa yan. Intaw yan bang sa pama nasakit
Amin baran-baran niya sadya, wala niya piyagtuuran, marupang siya, asal-asal intaw yan. So, pamasadya kuno. Ando, rimo adeng habay, pagbuwa niya kihulugan siya sin bato. Sambil na punong, nara siya pa ospital, lasa mahalla, sambil nalawa na siya rin hasayo. Nahinang sabab, aun sadya kimangihalong utok niya yaon. Sambil, di na siya makakila. So, pamasadya bihad to. Naintaw yan asal, hati niya malawa na rin doon ang kawajiban kanya. Long si mga ulama, idha akhadha ma awhab, sakata ma awjab. Sakata ma awjab. Bang, kawaun na sinallahu ta'ala, bang uning kiyarihil niya, at inamun akal, na khalas, malawa na rin doon bang uning kiyawajib kanya. Biada sin tao, datungan na sing kalaas sambil malawa na impikilan niya, amin maglian na siya. Biada, amin maglian na, nabukon sa kawayan sin tao yaon. Limaas na siya sambil iarutan siya sing kalian niya, atawakan biya sing kaibanan, atawakan biya sing mga kaibanan long tabihayan, amuin long ta aun sayan, long sin pangadisin mga doktor bihayaon, amin long niya may stroke, inamin utok, pugdananin utok sin manusia. Misan pabukon amin hipag-uunwayan, amin long tayo paglilian sin manusia, na malawa na siya rin hasayo. Aun sayan bihayan dagbos niya. Nabangin tao yung kiyugdan sin parakala bihayad to, sambil nalawa na siya rin hasayo, na asal wala na siya kaya wajiban day doon na kuno yan, amin magpuasa. Buat malainkan, in tao, tiranan piyagtuuran niya, wala iyathu billah biyasin mga kaibanan, imusal, sin mga pag-uusalon, sin mga tao, amin bukon patut, usalon niya yaon, karena makakangisin utok, makakangisin utok, doon na kain nag-inom, doon na kain naghanggit, doon na kain nagkaon, at uno na sadya, amin makakangisin utok sin mano siya, sambil siya narupang, piyagtuuran niya, na intao yan asal-asal, hati niya rin doon, hati niya magdusa siya parakala yaon. Adapon, intao amin wala niya piyagturan asal, wala na siya yung kewajiban. Na, damit yan, balig, inatisin balig, ini sangput na. Amin tao sangput na siya bihayan. Bimana, in mga bata-bata, in mga kaanakan yan, uno, kewajiban na ba sila yan? Makajarin na to na ba yan, luguson, amin papagpuasahon? Lang tapito tahon, 8 tahon, 9 tahon, 10 tahon, 10 isang 10 dua. Wala pa sila amin si masangput. So pama, uno, luguson na to na sila, atawakan, lang tabihan, luwakan na to ni mga kaanakan bang di magpuasa. Atawakan in mga kaanakan yung uno, kaya wajiban na sila magpuasa. In jawab niya, wala pa sila miya mahut, karena wala pa sila si masangput. Sumakawa, in katutan niyo mga kamaasan, tungod mo pa mga kaanakan na bilang hipag-anad-anad day hakawata nila, sukol bang sila lumasag-lasag na lang tabihan sambil maabot pa amin, sumangpot na sila, may nang makilbalig na sila, mura-murahan, hati nari na sila kahunitan, ibandi na sila lang tabihan kabaguhan, asal in sila lang ta naanad na daing sing kabata nila insyaallah ta'ala. Bimana, amo yan imbiya kato atin niya pag-anad-anad kanila. Sa banglong ni kewajiban, nawala pa sila kewajiban. Na pag-ubos, damikyan, suwayway rin doon, inamuin mga wala kaya wajiban sin pagpuasa. Suway lang biyasin mga babae, while sila biubulan. Biyasin mga babae pagbulanon, bang sila amin saabu biubulan,
nari sila makajari magunoyaon, magpuasa. Misam biadiin, wala iyat to jari kanila, atawakan wala iyat to siyukat kanila sinsarain papagpuasahon sila, bang sila miyawot na haamuin pagbubulan nila yaon. Na, bihad to. Na mahuli lumaton kita niyo pa amin rukon sin pagpuasa. Inrukon sin pagpuasa, hakaiwan ang kitab, laong sin mga ulama, tu. Hakaiwan ang isab, bahabang kang magnumol, laong nila dua. Sana wayra akong piagbiddaan nila yato. May ta, hakaiwan ang kitab, siyabot nila rin doon, dahin ha mga rukon, sinamin pagpuasa, muna-muna lang niya. Amin tao magpupuasa. Natin amin tao magpupuasa. Narukon, hamok yaon lang niya rin ang mga rukon. Amin tao magpupuasa. Nabangway magpupuasa, uno pa. Oo. Sa hakaibanan, siyabot nila ruwa, hati niya muna-muna, amunain niyat, hikamarwa niya, long tabihayan amunain pagtangka. Na impagniat, suway na to tumtumon, daran. Mga kamaasan, kamahulangan, kataw tayo manguran, suway na to, amuin tumtumon, impagniat. Muna-muna, suway impagniat, pasa buhon na to inniat, suway hadrum, di makajari adlaw. Suway siya amin si masabu harum yan. Bimana, deng hapagsadlop si matasuwa. Sambil hari padumatong in amin fajar yan, hati niya, deng doon in waktu simpag din niya. Suway rum. Nabang so pamalong niya tuan adlaw na, yan pa nakaniat. So pamasadya. Way tuod abon halong simpikilan niya, pangatayan niya, in magniat siya konsum. May talong niya ton, aun bihayan, aun. Aun saan lang tamano siya? Ha? So pama nakatutug, sindum. Rang-rang karina ko lang ni magsahol na kita. Sa kaliwa sa kapsapanton, amin sabab sin lupay-lupayan siya, karo-karoan, biya manok-panok, na nakabati, kimaun na sadya. Kimaun. Pag-uus siya to, natug nagbalik. Pag abot sinadlaw, pag tumtum niya, ay nakaw na. Song na siya, bang mga kato tumimpla uno yaon. Tumumpla lang tawi ang mga kahawa, atawakan rang, lang niya, uy nalaw, puasa kita lang niya. Ay may ta puasa lang niya yaon. Uy nalaw na Ramadan. Bulan Ramadan lang niya. Ay nakaw lang niya. Naway napatay niya yato inuno ba yaon? Inadlaw yaon, muasa siya. Nabima na wala siya nakauno yato. Nakaniat. Na asada wala rakulong niya nakaun. Hitoy ko na. Naimpangaso, hawak to yaon, adlaw na. Magniyat siya na iniyat na yaong mga kato, not counted na siya. Ati niya suway to dadum. Nalangsing kaibanan lang niya tuan. Uno, makajay na rakulong niya magniyat. Pagsadlop naman si matasuka yaon, nimiyat na ako, makajari na. Maita, sabab, si madlop na yung matasuka. Kaya nga na inwakto yaon, dum na. So, maita, indum, pagsadlop si matasuka, dum na siya. Nasakali, di dato'y kauno. Inlong tabihin, nagniyat na kausin kupa, nakakaunkaw, nakatugkaw, di dato mauno, di dato'y kauno lang sa mga ulama. Di dato'y kalaraksin amin pagniyat sin kita nyo, di, insyaAllah tal continue. Hangkan da dito Syria, kaiwanan masjid, amin aun din na mga piyagkasakupan na mo, kaiwanan masjid. Bangyan namin di ang mga maray na, mga kulapyang lupahan, amin, pag-uwas ng magsambayang Isya, masjid yato, mga kulapyang lupahan, masjid Maghribi, masuk patod amin pa amin piyagsusukayan na mo dito ba. Bangyat to amin tumagda na magtarawih, na in-imam, magpatanog na siya sino na yan.
Sinamin biya, magpatumtum bayad to sa magsama-sama na. Nawaitu sawma gadin an adai fardi ramadana hadhihi sanata lillahi ta'ala. Na makakadakad na to biya. Nasambil bang kita niyo makarungog, bima na makauno na kita niyo. Makaniyat na kita niyo. Nahawak to yaon, nakatumtum kita niyo, insyaallah ta'ala, hati niya makaniyat na kita niyo. Namang sopama, nagniniyat na kita niyo singkupa, sakali nakahalok kita niyo, wala na kita niyo nakawati nagunyahon, nagsahol, na impang asuwo. Uno, kontinyuhon natin pagpuasa, kontinyuhon natin pagpuasa. Mayta, sawab, in rukun din dito, amo na inuno, amoy niyat. Ada po rin pagsahol yan, amoy sa buton na to, launtain yan, sunnat bukon siya, lagad, agad, dahil nga amuin, rukun sin, amuin pagpuasa. Hikamarwa niya, at ta'yin, hati niya, suway mo hito hila, in puasa humuyaon, long tahad law yaon, hati niya amuin puasa Ramadan. So, mo to dito hila, na, amo na ba yung kabiyak sa naway ito, sawma ka din, an adai fardi Ramadana, ito hila mo, fardu Ramadan, na, hadhihi sanata lillahi ta'ala. Hey, ito. Na. Bini. In niyat, nakasuwa ko kan Dr. Taufiq, hafizahullah ta'ala, anak ki Dr. Buti, unulong ko yung pagniyat. Arab atau basa, may taunulong ng pangati mo haniyat. Naway na ako nakakaiba. Iniyat yan, bukon yan habahasa, atau kan bukon uno. Iniyat, bang unin tasdik simpangatayan mo. Oo. Bimana, bang unin namin halong simpangatayan pikilan mo yaon, inyalo mo asakaw sa pamasadya. Bialong niya sintuan, biya sa pama, biya sin ikaw, nagbutang na ko simpagsahulan mo, limingkod na kaw, magsahul kaw yaon, unay lang simpangatayan mo. Unay lang simpangatayan mo. Piyo kaw na kaw, nagtahadjod, mati pa kulong tahadjod na kaw. Pag-uusya to, narangka rin na kaw, na magsahul na kita na. Nalimingkod-lingkod na kaw yan. Na mabayan na kaw kumaon, iniyat mo ha, magsahul kaw yaon, kana sino no yaon. Muasa kaw sindom yaon, na sinadlaw yaon, yato mabilang nato niyat. Mabilang nato niyat. Oo. Nawang ta sinukon naway ito, nakaniyat ako, muasa konsum. Tumunay sin amin puasa fardu Ramadan, at tahun ini karena sin Allah Ta'ala. Oh, nakaniyat ako long niya amin muasa konsum. Karena tumunay atawakan muasa amin sin fardu Ramadan, at tahun ini karena sin Tuhan. Nawang taon nagbihad to. Hati niya, nakaniyat, bumakat niyat na ito, ayan. Pag-uusya to, before siya natuglong niya, magbati pa ako. Abiyas yung mga kababaihan, kamaumuhan, kamaumuhan yung mga kausukan niyan, babatiun sa yan simbabae. Bukon ka, na ati ko sa wabsin, na amuin unuway ni, amuin mga huyan yung kausukan. Oo, na yung kababaihan bihat to, lang niya, mga lisag, ang bukyaon, magbati na ako. Ati na magadyan siyang pagsahulan. Naunin niya niya magadya siya siyang pagsahulan niyaon. Inyat niya magadya siyang pagsahulan supaya magpuasa konsum. Inyat uno niya ito. Niyat niya ito. Biyan to. Na ikato niya, amuin suway na to jagahan. So biyan na sinaki, inini, na kagunahan na to ini, suway biya, in pag-ibadat pa Allah Ta'ala, suway biya, amun pang makato, biya, amun halong sayo kita, bukon na naliligapin pikilan sin manusia. Oo. Biasin magsambayang kita, bang kita sumambayang hatin, yakyakan na, tanin sambayang taon, fardo Isha. Bukon fardo Maghrib, bukon uno-uno, bukon sunnat, fardo in sambayang tayaon, bukon ka. Hapwa sa ramikyan, na muna-muna, ikatunya, suway takrar, suway tiap-tiap dum magniat kita niyo. Tiap-tiap dum magniat kita niyo. Mazhab Syafi'iyah, tiap-tiap dum suway kita niyo magniat. Ang kanda dum-dum suway to kita niyo magpatumtum. Labiluhan ng mga kaanakan na mga anak, ayaw niyo kalupay yung pagniat. At niya muasa konsum. Mahiyat to. Sabab in pagpuasa hatiap-tiap adlaw yan,
Hatiap-tiap adlaw imwasa kita na bulan Ramadan, inyan lang niya ibadatun mustaqillah. Ibadat kandiri niya ding harugay adlaw. Bimana, bukunin katibusan amun Ramadan niyon, bangaon hambuk kimangi, marain hang katibusan unway ni, katiaban Ramadan niyon, bukun ka. Kasi mga kababaiham, bang sopa maiabot sila sin pagbubulan nila mga 5 adlaw, impangasuo, pilain nalarak iban kimangi puasa nila, pilain namin bayaran nila, pila, 5 adlaw ra. Di at tumaraing kataan sinang katibusan na tawakan katibukan amin bulan Ramadan. Di. Hangkan dahat tiap-tiap uno yan. Nabang sopa makuno, halaw sinamin Ramadan yaon. Na kami hambuk dum, wala siya nakanyat mo asa sopa masadya. Inambuk adlaw yaon, amura yaon inuhan niya. Inbayaran niya. Bihap. At tawakan, lang tabihayan, 2 room. In 2 room yaon, wala siya nakadiat, 2 adlaw 2 room dahil unuhon niya, in bayaran niya. Biyat yung nagbus niya. Na, hari pakita niyo makalaton, pahikarwaro kung sin pagpuasa, di damaw numisan kita niyo lukay-lukaya. Oo, amo na yung kahinapusan, insyaAllah ta'ala, iwan di daw ito makalukay, na kawangan na ito na insyaAllah subhanahu wa ta'ala. Ina mo yung pangasummatupad, di tungod siya mo yung pagsambahay ng awon sulatin kuan, where is kuan niya? Di makawatal siya sambahayang, di makalarak siya sambahayang. Oo, in awon amon kuan. Na, atin niya, bima na miyakruh siya to. Biyad to, labi luwa rin hatikod, amoy awong mabasa sin amoy magsambayang. Hati ko kay mo yad to. Suko muratin yad to. Di dato maghadjat amon atin niya, di dato siya. Amo na, pabaran mo ito, Padje. Oo. Na inshallah na kuanong taon ini ituit na to. In hikamarwaro kung sinamuin pagpuasa na amunin pagtangka. Hati niya bima na amuin di nakita niyo amuin makajari, amuin kumaon, minum, iwan sumuok pagkaasawahan. Bima na haamuin suway na to layuan in aun uno-uno. Tumtuman niyo, uno-uno. Bima na pagkaun na ka atawakan bukon, amuin aun sumud, lumaway deng haamuin lalawayan sin pagkaun, iwan deng harwa jalan yan. Nasabot sin mga ulama, inamuin long taso pama, lalabayan, ukab, insimod, long taim ilong ini, intenga, indua jalan, lalabayan sin najisian, paunahan, patay kuran, sambil nasabot sin mga ulama, damikyan, inamuin lalabayan sin, amuin gatas sin bata-bata. Oo. Long tabihan amuin ha mga kwan sin babae. Bihayan. Bang sa upama, aun siyud dahin doon, aun long ta sa upama sadya, magpupuasa yaon, nakatun, uno-uno na. Sa pamangahulin, piyakalayusin Allah, tawakan bato-bato yan, nakatun siya. Nakatun siya. Sa buko niyang pagkaon, impangasuyaon, malarak in uno niya ba yan? In mga puasa niya na, malarak in puasa niya. Yadto, bang niya pagtuuran, hikamarwan niya, hati niya, bukun siya liugos atawakan, amin tauro ka ing inhiminang kanya, biya liugos siya. So, pama, biya sin tauyukutan siya. Atawakan tiukan na siya sin uno-uno na biya mga kalaw niya kauna yan. Aun sa yan mga bihayat po, kaya lukusan siya dyan siya. Ataw siyungit matukan niya bihayan, ang panin na to, nari, waya to piyagunan niya, piyagtuuran niya to. Na inyat to bang sa upama piyag,
amin turan. Hambok yan, iyan inaamrin ng mga amin rokonsin, long tabihayan, amin long ta lumayo kita nyo rin haunun rin ha mga makababatasin pagpuasa na bihayan. Katunya, amin turon na to magsuka. Turon amin magsuka. Ba't malingkan bang sopa masadya amin wala niya piyagturan. Biya sa panton aun biya mga kunhad din doon kimatul biayan giwa niya. Kiahak niya sa kalibya niyagad siya simuka. Wala niya to piyagturan. Nabang sopa mo wala niya rin sa piyagturan, di da mauno bang man amin wayra magbalik matumatun niya, haamin niya rin mo kasimod niya kimukwa, amin sukayaon. Na, bihatin tagbos niya. Amin lang ta amin pagtuuran, amin makalaraksin pagpuasa, turon magsuka. Adapon, inamin tao, nagsuk amin nasakit, nagsuka-suka, nagintaw-intaw, nang lunukan na inya to, doon kayo na parakala yato. Inya to, dahil ha mga parakala, jari na hatao, muka. Sawab, bang mag-agad na induayan, magintaw-intaw, magsuka-suka na di na yan. Sa uton na inyan, suway matao di mainon niya tubig. Oo, sa uton niya. Di makajari ang mainon niya. Magpasad siya simbaran niya. Na. Ikaupat niya, langta amin turon niya sumuok, amin makalalaksin puasa, turon niya sumuok, kaasawan niya. Na iniyan, damikian, aon day sabihan, unuhan niya yan. Aon day sabihan, aturan iwan hukuman, hatao amin sumuok, langta bihayan, paamuin langta asawayan. Na iniyan, bangsaw pa maturon niya, pulak-pulakad daw sumuok, paasawan niya, na wajib ka ni magkada, dami ka iwan si kifarat. Wat malain ka ni sab, bangsaw pa simuk siya pasawan niya. Wala pa siya nakasuok, biyatan niya na yung puasa niya, simpag-inom, pagkaon, ang pa siya simuok, na bunan niya, way na pagkiparat ka niya, atin niya uno sadya. Atin niya magkada sadya siya. Oo, magkada sadya. Na yung kiparat niya itong malagbo. Oo. Kalima niya, alistim na, atin niya may magpahuwa. Oo, magpahuwa tubig. Muna magpahuwa tubig, kahatian niyo rasa na, oo. Na iniyan, siwuda, amin lang tabihayan, baran mo ka, atawakan, tauro kaing, oon, amin pagturan mo bihayan, nari ito, din ang mga makalaraksin, pagpuasa na ito biyan. Ang kanina, ingkatan niya ito, amin mga nagkasabot na ito, awalan na ito ba yung mga ito, halian na ito yung mga ito. Parihalaon na to, iwan hati niya halgaan na to, amin biya diin, hakanta kagausan na to, amin di malarak yung pagpuasa na to. Ba't bang yan nalarak sadya, amin pagturan na to, na malagko siya para kalahadarat sintuhan na adlaw ka na. Oo. Na. Naramik yan, in hayod, iwan nifas, haadlaw yaon, sindong, nagsahol na, imbabai. Nagsahol na bihayan. Sa kalipagbati niya sinadlaw, puwasububian natug na siya. Oh. Pagbati niya mga lisagsiyam, pagkita ni imbabayaon, aw narugo kimo, amin pagbungulan niya na inadlaw niya yaon, nauno na. Doon timag na inadlaw yaon, bata na inuno niya, in puasa niya. Bima na bukod na siya puasa adlaw yaon. Na. Damikyan, in malawa deng hasayo. In malawa deng hasayo. Lang tabihem biasin mga mapunong sa mapunong bang siya deng hakatibut katihabaan sin adlaw na pupunong na mawatal inuno niya ito. In puasa niya. Buat malingkan, bang siya napunong na mga hangka sa saat na biyayan, nakawatay na siya adlaw, na inyad to mura-murahan, di dad to makaunusin pagpuasa niya. Buat malingkan, na tuan bang kuno natutugi sab. Dahil simpuasuyat to atawakan, dahil sinamun sahul niya, sa bilong ni pakaimba,
pamagarib, natutog sadya. So pama sadya. Uno, nagkangiin puasa niya, darami kaya hindi sa kumangiin puasa niya. Naunin piyagbidan niya, si amoy napupunong, iwan sin amoy natutog. In natutog, bang mo pukawon makauno, makabati, makasayo, na yun napupunong. Pukaw mo yan, makasayo. Bang yaw na mong imbukon, among punong, among napupunong, yun, halas. O, dukain yan. Ang kanda, dukain aturan kanila yaw. Na, mag-map ka mo ha, ini last dome na ini. Sa wabya na sinaki na, ano ini, pangadjian, patumtum na to, haam impag puasa na to. Then ang mga adab, iman kasunat-sunatan niya, amuin pauson in pagbuka. In pauson in pagbuka, bangsaw pama amuin kikita, biasing kita niya kapupuan, kikita-kita na to in unwayan, in amuin matasura sumadlok, pag sadlok naman si matasura, amuin di mo na, amuin si madlok, timugom na sa jabihayan, so pamabihayan, bihan yung matasura, so pa, makikita na to pa. Bang sa pagsadlok naman, amin, kikita-kita na to, si madlok na, misan pa masawa, hati na, bismillah, umuno na kita niyo, muka na. Buat malingkan, bang sa pa, amin, malayo kita niyo, hamudi na to kakitaan, marayawin, longsin, pakato, biyaon, pani uno, paniguro. Hati niya, marayawin namin paniguro kita niyo. Bang so pa maaon bi ang mga giyakan talong in pagbabang so pamalisag unom iwan lima at tawa upat, marayawin palabi-labihon na to. So di ta kay nga tanarakala lilos tayo nuno. So pa so bi mga lilos tayo magkuan sa jawayan. O, marayawin makaliw-liw amin paniguro tuod na. Hikamarwan niya, iban sinamuin muka kita niyo in pagbukaan na to, bang aun hulma, sunnat hulmain panagnaan hisungit na to. Panagnaan hisungit na to. Buat malingkan, bangway na hulma, uno na, tubig na. Bangway na hulma, tubig na. In duayan, in tubig, iwan sin hulma, amo na yan, in amo imbi ang mga kakaon sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bukod yung kakaon katiwasan sin adlaw, sinunin ni pangumulan niya. Sa induayan, mamarahin na yan, bang aun na. So, in hulma iyan, masya Allah ta'ala, kaingatan na si mga doktor, di ko na kaingatan, bang una man yung benefits iman, una man yung karahan sin hulma, mataod, yung karahan sin hulma, o, magkarihil kusog, abaran, bang amin, bi ang mga nagpupuasa na kita niyo, bi ang mga limalam-malam na kita niyo, bang kita niyo makahun hulma, sadya na, pumusog na kita magbalik, na, iban sin tubig, na, iban sin, bang kita niyo amin sumungit na, even before kita niyo sumungit na amin dua. Even sin amin pagdua, Allahumma lakasuntuyad to. Bang sa pamang pagbang na amin si madlop na matuka, amin simungit na kaw. Pag sungit mo, amin nakakaon na kaw yad to. Ampa kaw masasin, Allahumma lakasunto. Bukon amin before pa kaw umunin sumungit. Bukon, inyat to pag uno ini, pag sungit mo bihayan, amin nakakaon na kaw, ang pakaw masasin do ayat to, Allahumma lakasumtu ala rizkika aftar to. Zahab al-zama, ubang kaw makainom na tubig, zahab al-zama wabtallatil uruq, wasabat al-ajru insyaallah ta'ala. Na, bihayat to. Na, sa malingkat, biya na sinari, bang kita niyo magpuan, magbuka, insarayaw-rayaw, bukon ba amon nga apas kita, iban mataod pa yung mga, yung biutang, sambil ito na nagbuutang pa yung magbuutang, malingkat, wala pa amun unwayan. Long ta before simbang ya, tutimos ting katan, yaon nakita nyo limilingkod. O, sa limilingkod, magmaapda kuman, bukon na babi mga ini. Bulan Ramadan, sa ambil yaon naman na pagbubukan, nagsiselfon, pakita nyo, pakita nyo, unong panakatakaran, bukon. Marayaw, dua, magdua na kita nyo, kari, dahon natin yung mga nakasawa na to, magdua na kita nyo. Ilapa yun na to na yung mga kataw-tay manguran na to, ang mga hula gazayaon. Marayaw yung pag-inom, pagkaon, pagtug na to rin. Hindi, sa kalim mga sila yaon, masya Allah ta'ala. Amuyad to, nabukon, amun, yato naman, tumakad na sa simbang, yato pa mag-cellphone, yato pa magtakad, yato pa, hindi ko na uno na ng baha. Subhanallah. Danin baran ko. Na, iban sin pagsahul.
inamin pagsahol yan, bukon siya rukun. Bang di makasahol, di na magpuasa, di. Bukon siya rukun, sa di na mga sunnat siya. Sa misan siya sunnat, imbita sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, tasahharu fa inna fis sahuri baraka. Pagsahul ka mo lang sin Rasulullah sawab aun barakat ha pagsahul. Uning barakat ha pagsahul din doon. Makarilo niya to. Makaril kusog. Nari na to na, di nakita niyo makaon. Misanda kong man ang kauno. Ang kawaso tubig, ang katunghab tubig bihayan. Sumahul kita niyo. So, ang kaibanan yan, di na, way na unhuan. Way na unhuan ba yan? Way na tuputan sin kakaon. So, nagsasahul na sin kup, sin dum, Allahu Akbar. Ausan kaibanan na, puas tarawih kimakaon. Oh, hapagjagahan pag mga tungandom kimakaunda. Ang isang dua kimakaunda. Allahu Akbar. Naway na, di na makaway na, di na makakaon. Oh, namisanda kumanuno yaon. Tubig. Oh. Na pagubos, in pagsahuliban sin pagbuka, dugaing. In pagbuka, bang amin pauson mo, in pagsahulsuay sa pahuli-hulihon mo. Bima na pahuli-hulihon mo, bukon mga lisag dua pa magsahul na kita niyo. Ay, sagdua to nga, malayo pa imbang, malugay pa imbang. In mga waktu yan, natin yung mga katahadjud pa kita niyo bihayan. At tawakan yung mga kababayan nag-aadjal. Adapon, bang kita niyo magsahul, so pa magbawang dayaw, ni sagupat iman kaiman, so pa masadya. Misan yung mga lisagupat yaon, na panangan na. Impag iano na ito magsahul, amin magkumaunda kuman, bukon yan pakita niyo maguno, yan pakita niyo sa mag-aadjal. Na, bihag to. Na kahinapusan, huwag makita nabibiyak sa hindi ako man. Oo, pag-map ko man ka mo. Makalukay-lukay na biyat to, biyat do kayong nimpasiyat sin kaiwanan. Na, kaiwanan kauman na, misan makalukay-lukay, okay ra. Amin pagkada, simbulan Ramadan, atawakan mga parakala, jiyariin amin tao mamuka, amin musafir. Bangin tao yung musafir, so pamagtutulak-tulak siya, na asal beta sin Allah Ta'ala. Man kana minkum maridan, aw ala safar, atin niya, bang so pa man nasasakit, iban sin, tutulak-tulak, hati ni jari kanila inumuno. Inamuin, lang tabihayan muka. Buat malingkan, labi bang niya kakausan, in magtutulak-tulak, bang mahayang da kaniya, way rabi ang mga sigpit ka na naman niya, na labi to in umunok siya, in muasa siya. Naadapon, in pag-iano ni sabihin nasa sakit na hindi, amin sakit, lang tabihayan, amin makarihil kanya lam maival lunok, at tawakan bang siya nasa sakit, yan pa na magduro ni sakit niya bang siya magpuasa, na ando hawak to yaon jari na kaniin muka. Buat malingkan, bang hinggan da kuman si makitin mga impaisan niya ini, aung palik niya, ando imul-ul sa jabian ini, andi dahian ni kauno ini. Hinggan si makit sakit sadya, at tawakan aung mga pakas-pakas impaiho ni si makit dahian, di dayaon ni kauno yaon. Ikalam mahika kuan sinamin baran niya yaon di dayaon di makajari kaniin muka. So ayaw hitoy niya. Sa buat malingkan amin sakit. So pamasadya si makitintian niya. At tawakan amin tao. Biya na sinasabot ko kain na amin nagsuka-suka naging tao nang lunukan na kaunan niya makainom tubig makakaon so pama na jari na kanin umunoy niya. Long tabihayan in amin muka. Na iban na sin tao, amuin tao malaas na, at tawakan tao nasa sakit, amin sakit di na kaulian, na insilayad to, hati niya, misan sila rin na magpuasa. Amuin tao malaas na di na makasandal magtahan sin abdi, na in kanila maguno na sila, magpidya na sadya sila. Iban in tao nasa sakit, so pamalong sin doktor, in sakit yan, malaman na rin tao yan, naramik yan siya magunura kuman. Magpidya ra kuman siya adlaw-adlaw. Na,
Iban sin amin tao nagbuburos, iban sin tao nagpaduro. In tao nagbuburos, iban sin amin magpaduro, babaiyang, bang in siya magpapaduro atau kan nagbuburos, bang inhangkan may ta siya kumaon sa buka niya pabaran niya, arakala kumangi siya, magmula siya, baran niya, in kabukaan niya, na jariyat to kaniya sa sumagawa, magkada sa diin wajib kaniya. Buat malingkan, in nagbuburos, muka siya sa buka niya anak, karakala magmulain anak niya, atawakan magpaduro siya, nagpaduro siya, muka siya, sa wablong ni arakala long niya, umunway niya. Kumulang yung gatas niya, way mainon sin anak niya yaon, nain siya, jiyari day sa muka, sa sumagawa, magkada siya, iwan maguno siya. Magkada, iwan magpidya siya. At tiap-tiap adlaw yato, kadaan niya, iwan pagwaan niya pidya. Nalong sin mga kaiban na ulama, in mood, hati niya, magkulang maglabi mga unong nga katos gram lang tabi ang bukas, hati niya hiuno ini, amoy ini pagpidya niya. Bihat to. Na murah-murahan, bang aong pabi, mga uno? Na di dayat to hikawata sin pagpuasa sa sumagawa karayawan sin pagpuasa. Amin lang tabihayan aun sa makawis sarakaw sin mga pangkal na bihayan, magdugal kaw, mag-astul kaw yan, makapamungmung kaw. In puasa mo yan to, way resab na batal. Sa amoy karayawan sino nini? Sin puasa yan to. Hangkan ding kataan, hangkan ding kataan yan, suway unuhon tayan, pupunta. Suway tato pupun, suway tato, Allahu Akbar. Na inshallah, pag niyatan na to, amoy mapupuon natin mga yan to. Yung mga kaptangan, aw na mga mangwan kay mo, mga mamungmung kay mo na, sabar-sabaran tanah biyayan. Oo. Amo timbay ta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ipamung mo pabaran mo uno kaw, puasa kaw, sabaran mo na. Amo to tahanan mo na. Sa di dat tulong ni magkanging puasa mo, kadaan mo adlaw yaon. Di to. Sa sumagawa na ing kakwan do na mo yin long takarayawan. Na mura-murahan magmapman ka mo sambat da. Oo na asal mau kay na ing kabayan ko hirin ko pangadjian. Diya sing kabiaksahan ko riha kauman, indumila ko pangadjian tungod sin ini. Sa na baha sa wabaon mga kaguruhan na to, dum-dum amo nagka-invite na to, ikamarwan ni sab indum-dum Jumat ini in ako asal na dito ko kyari dihil ha Suterville ha Mubarak na rin dito ako natamat na mo inamon kahalan si pagpuasa rin dito. O na yung kato biyayaon na rin na tumauso sa biyayaon sa si maghajat kita ni waktu mahaba na murah-murahan magsukol pa Allah Ta'ala sab. Actually, schedule na mo kain na amin tumulak. Oo. Na inyat ko to diat to hati niya sal dumihil sa anaway na lang ko wakto. Sa way kami nakalaos na yan misanda kuman bihin na nakarhil dihin na nakapatultom na misanda kuman. Kalo-kalo konsum makalaos na kami murah-murahan insyaallah taala. Na insyaallah asada mahapon sin ahadyat to sambil pagdum malam istinat to na tumakat-takad ako man kita niyo declaration sin mufti na to oon bang magpuasa na kita niyo atawakan di pa na tagat-takaran na to atawakan ko no kita niyo magpuasa tumakat-takad kita niyo insyaallah mahuli magpahatiman kita niyo rendi sa tana bahain yan sumaplag daw insyaallah taala na ri na ako makapahawa sa nakalando na imawa na tuod. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin.